Es oficial, Among Us tendrá una serie de animación. Inesperadamente, una de las noticias más peculiares de este 2023 es que hay una serie animada en proceso, y la hipnosis oficial es la siguiente. Los miembros de una tripulación han sido reemplazados por un alienígena cambiaformas, con la intención de causar confusión, sabotear la nave y matar a todos. Acaba con el impostor o se víctima de sus designios asesinos. Por ahora no se tiene una fecha de estreno ni más detalles, pero en los próximos días se espera más información.